Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Hnub no tuaj pem teb no, tuaj txog pem no, tuaj saib cov paj txiv duaj ntawm no na. Kuj yog ib co tias tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Nej los ua siab ntev thiab. Es cia kuv coj peb mus saib peb cov paj txiv duaj saib xyoo no nws ho tawg zoo li cas thiab nws tawg puas zoo nkauj na. Peb pais saib ua ke na. Cov paj txiv duaj xyoo no kuj yog ib co tias tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li na. Tawg mus rau nram tej nrad los rau saum tej no los kuj yog tawg zoo nkauj kawg nkaus li na. Hnub no kuj yog ib hnub uas ntuj pos pos huab tas zog. Tom tej no los kuj yog tias tab tom tawg dawb vog li na. Tawg tau zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob li ntawm kuv ces nce tau nyob siab siab li no thaij paj txiv duaj na. Pub hauv av hauv ko taw, nce tuaj nyob saum no thaij txiv duaj rau nej saib ua ke. Tim no yog lub tsev na, lub tsev teb. Paj txiv duaj kuj yog ntau kawg nkaus li. Los rau phab tom no los kuj tseem muaj paj txiv duaj ntau kawg nkaus li thiab na. Kuj yog tias xyoo no tej zaum yuav txi ncw na, yuav txi ncw thiab. Cov no kuj yog tias ib co uas nws tawg ntxov ntxov na. Cov no kuj yog tawg ntxov zog dua li ib co nyob nram teb chaws qis nrad tsis tau tawg li na. Cov nrad ces tseem ua cov tab sis cov pem no twb tawg lawm. Tab sis raws li kuv pom lawm ib co mas zaum no twb ua nplooj ntsuab ntsuab thiab tawg paj ntau zog no thiab cov nplooj twb loj zog no lawm na, raws li ib co kuv pom tawg ntxov zog na. Tab sis cov no ces kuj yog tawg tab tom haum ua tib teg tawg du lug. Ib tsob nyob no yom, tab sis mas lub ntuj pos pos huab na. Kuj yog tawg heev tawg thiab zoo nkauj kawg nkaus tab sis mas lub ntuj pos pos huab ces nws pom tsis tshua zoo na. Yog ntuj txhob pos pos huab no ces pom zoo heev tab sis lub ntuj pos pos huab. Tsob txiv duaj no txiv duaj me xwb os. Los rau hauv no ces yog lub vaj zaub na. Cov puag ta kuv muab thaij thaij ces cov nram no na yom, tab sis mas pos pos huab ces pom tsis zoo. Hnub no xyov yog ua cas lub ntuj nws pos huab zog, pom tsis zoo. Tsob no mas kuj yog tias tawg paj ncw tiag tiag lawm, ntshe txi txiv qaum ntshe yuav tib txhij txi na. Cov no mas txi txiv mas nws yuav tib txhij txi tib txhij siav cov no na. Tawg paj ncw tiag tiag li. Hnub no ntuj pos pos huab pom tsis zoo. Ntawm no kuj yog peb lub tsev teb na. Peb lub tsev teb no ces peb yeej ua tau yug nyuj thiab yug me es. Thaum xub mas yug me es tab sis zaum no tsis muaj me es ces tuaj nyob ua zaub thiab yug nyuj tej, tej thaum nyuj los pub nyuj tej xwb na.